Matijong ni phai phoani arni kangsam por phai trok pen Don Marley restaurant Taralangso Dipu along KSA Dipu Regional Committee atum pen patirpi ponsi My Dreams Foundation kangpu ajaimek kedeng bangso ajaimek KSA CEC Vice President Budho terang hin pensi ingpu pidun lapen abarim KSA thangsing timong pen lun sepo chingbai ti so sitame kangpu melong chirabdun Bangso My Dreams Foundation theme song Longbeer terang pen lun cheralam the tok pidun si kache thangklong lun sepo chingbai ti so hin pen si lun ponlo Bangso lun kangpu melong sitame chingbai ti so pen kache tong dunarara phan parju pon Kidu ka karbia tumaphan kirabdun jia phansi jaseme pet mang ponlo karbia tumaphan labangso foundation pen lo ke charlia hinanat king kamisi paprang hipon aphan kabor I ponapot KSA Dipu Regional Committee mepu liton sing timong aphan karbia ra lapen lo charlia song ke doana tumta chirabdun angji lapen ke cheng sialong ahut pinsoinut arlusoin laphan akijoy pen lo ke pacharli jia phan warsai ki pipon thegapot My Dreams Foundation abitung atumaphan budho terang pen churo ponlo abarim KSA thangsing timong pen kaningje ponke kimatha chotke chokche akam ki claim pensi pangcheng ponangji pupen ki claim thegapot churo lo education lo ke charli henlo nona kailong akithine akam lo lan so se aprangkang thor ponjia phansi nilihin pentame My Dreams Foundation atumaphan hirjume pidunlo My Dream Foundation ki mang pon lake ki du ke la karbi lo charli aning ke hangatum ki du ka joini pen lo ke charli thek share la pen aning hang pik sitame katikuk dokok pen lo ke charli papleng long le dera tuma phansi panong pon lo Bangso Foundation pen lo ke charli hinanat karbia khe pharman king kamisi aprang ka che jordun thek jia phan liton sing timong pen ajak ding thloi pen kimatha akam non ke akam si ki claim pangcheng pon pong Bangso ke joy pen lo ke charli jawar sai kilong Japan surini ra ingko ra plia pharman karbiang long kang pen ilong adim entrance examination bi ponpo ladak pomar bang phu bang phisi ki unma halatu ma phansi pinsoinut arlusoinut aphan warsai pi ponpo Bangso selection along aron ki pathik ponake apo pe government borengang hoi avidet nangji lapen do charli atum tame government school si dunbo matum nangji entrance examination along ang technician kilong aphansi akijoy pen lo pacharli awarsai ME high school higher secondary pen college ang deng along an sitame My Dreams Foundation pen si akijoy pen lo pacharli po pusi KSA Dipu Regional Committee mepu liton sing timong pen mingje pong Penlaso My Dream Foundation pen mange la puson sia kemang pondo nilitum entrepreneurship aputhak mate kaprek nitum awareness aputhak tame nilitum sai bang claim pon bom dam pon bom ji la pen first and foremost la non ki claim pon change bang ke bopen nili nang thana lame lalo nilitum la osomar bahini phan bang nilitum private school ong siwanik det po koma mala so exam long first ki crack unji bang government school student ka crack private school wanet po totally study materials la pen monthly fee dang lok hostel fee kitab buhi ka du ka la uniform pen dang lok ka du ka ke chu ke jun ka du ka tamela so my dream foundation pen si lang pon ik plang po pusi nili la so media long ang litum han ang thana pachini du niglo class la high school la ME school chali tang etlo polotang high school kardu bomati hala so high school kardu aso mar tum hansi penepo up to class 12 an lo up to class 12 an lo pacharli ji la class 12 pendel lo putante alang nunta ken kam charja popot difu government college do ajat do kapre college do sitamela high school ke charli tumhan bang kasik sakatora thepik rong atokolo la si la puson si dili tum pinchong mon po la pen mo ke wangji ani bang ke judi dili tum ta hala soja kong chilong pon bom pulutang dili tum aphai ta mili tum papat pon bom po pinili tum hini pena monenga nikan pli mola so kapre nikan truck la pusi papat pon bom tam pon bom po My Dreams Foundation kangpu melong KSA CEC KSA Dipu Regional Committee claim bang atum tame chetong dun News report long sudaring ti Karbiang long live